Anwoyo, 0764 051 251. Ka in idiyo namba-ni enoni, obukeli nying Odong Romeo Wilbert. Man dong weko bene ingeyo nyinga ka ento pe ikwano kede de doko obina. Ineno? Dong bene koni wai a en won kome dok namba ne gitye ka tic kede, wan dong ogeno nining ni limi bi o i ot peko? Pien lok me cente, watye ki lukwed ki auditors kadi ma pe omiyo miya omera ka wai kwedi, pe imito bedo wa iyub kit eni. Ento can ribo dano, weko dok edugu, dok edugu, dok edugu. Koko bibedo pe pien me acel namba ni gicoyo i nying an. Ento teke gicoyo i nyinga gitingo gidiyo i cing Juma. Juma okwanyo namba-ni ki berne okwango i cing treasurer ma en aye Stella. Tam. Stella ki Juma-ni gipe ki pin me diyo namba-ni. An ma atye ki pin-ni ape ki namba, ape ki cim i bota. Dong pe tye yo mo ma kadi nongo aweyo wino mo me kwo gitweyo atweya i koma nyo kwara ki gwok nongo gineko pi kwo, gin-ni pe obitiyo pi diro ki ryeko ma gitiyo kwede me neno ni lime pe kikwalo. Man bene konya weko cinga bedo leng. Nino ma dong giyabo bene, wun wubineno. Ki me aryo, cente ducu ki jo mucwalo cente ducu, namagi ki cente ma gucwalo ki nyinggi gibikwano i yamo. Giromo weko namani-o, ento giwaco nyingi ki wel cente ma icwalo. Wek bene Imok caden man pi transparency, pe me nyuto ni aa in dong imiyo matitidi me compare nga omiyo madit ki matidi, cente ducu onyo kero ducu pire tek. Meno aye gin ma kong amito ni wa clearing oko. Me aryo, kong dong ipenya ni ngo mukene mukelowu, wan obino ka bakke me waco ni mapat ki namba cimmi, adita, mapat pat ki odi namo mapat pat wan otye ka wot iye ma ka wadwongo doggola boti ye walok ki jo ma namo pien gumyelo wer pa BP dong en aye yo acel keken ma kombeddi ni waromo miyo ki pwoc lawor myero waye dong wawot i kabedo ma romo aryo keken. Ma wamito miyo pwoc kong ki Green Apple ni Green Apple keken alip 493 pi dakika apar keken nongo cene nongo girayo gimiyo oko nyuto kit ma dano mito cung kwede kwedwa. Meno wawaco aye yamo wek ka koni pe oneno cene wawaco ni a cen dong ducu ojokke alip 200 iwaco nino ca iwaco Green Apple keken wele en wek ocak mako wa. Cene ni eni wabino bene Buganda Pub ka kenyo bene wanongo dong dano mito keto aketa ento pud gurayo alip pyerabicel-li pe dong giromo ket. Pien dong tye late bene, ci wan ka wao wadwongo ka namo mo keken. Ki dok bene gin mukelo wa i yamo, pe dano ducu neno peko calo peko, co mukene neno calo opportunity onyo ka kare ma ker me tiyo biacara. Wawinyo ni jo mukene dong ocako kato ki waraga ma giterogi me cako rayo gin mo ni gin bene dong giye. Wamito wa i dul acel keken ma kombeddi DPC tye ma o-signing waraga ma gitye ka wot kwede, en aye. Pe watye awaci dong jo mukene pe gukato calo gin, pien cuk bene romo kati, redio rupiny bene romo kati, ento onongo myero giyunga gibed kacelu. Watye ki waraga ma kombeddi DPC oketo cinge, dok DPC bene en aye ocako ajog ki i waraga eno-ni. Abili aryo gucako ajog koko cucut bene. Ma wai eh gin dok gamone ki bot abili dok mit ba eh kono gin atiyo kede pien no pe yot eh forces ka in ineno muduku pe romo penyo cene ento jo eni abili luremwa jo no gukonyowa gucako miyo jami ko ma watye ki tek wic me waco ni gucako gin aye gucako tere dong ka waraga oo ma stamp mo pe iye ma authorization mo pe iye ci nongo dong lubo kore doko tek oko. Watiyo ki dul ma giyerogi-ni, pe ni wan aye oryek, wan aye otek, ento pe wek wabin wek tic obed yot, wabed i acel, dwan obed acel. Ka dong in io giri ma imito dong ca mo giri wek in dok itye ki megi, pe rac. Meno bene kakare lubo kit ocubo ki cwinye i cane. Ki dong wamito waco ni pe watye ka tic kenwa, watye ka kubbe ki luwer me i Acholi Sub-Region kany nyoko weng, dok wabiwot lawang acelo, kakare acelo pi jo ma obucito. Dong watye ka penyo dano, watye ka bakke me waco ni, Wukonywa, wucung kwedwa wek peko-ni eni colane obed rep. Meno aye gin ma watye i kwede iye. Ci alego ni kong agikka kenyo, ka jami mukene tye, wan wabimedde wek wawiny ki bot jo mukene ma watye ka tic kwede kacel. Apwoyo tutwal Romeo. Yes. Lomreyo wek wanong ywe macek wa ducu ma nongo en bene bino iye. Ka wiya po, obino loyo bene award mo, obedo mwaka alip aryo ki pyeraryo. En i yub meno me Numa Awards ma otimme ki i Gulu kaeni. So, eni mono nyuto atir ni pe obedo lawer mo atata. Wer ma mege-ni nongo romo apwoya dok bene pud wamedde ki pwoyone. Wek wawiny kong i bot Badman Solo kong ma tye bene kedwa i studio ka-eni. Yes, apwoyo ladit Nelson ki amito pwoyo Radio Rupiny me kati ka miniwa cawa me bedo i wi yamo. Ah, an mere atye ka piling pud dok bot dano wa wabedo wunu kacel pol Romeo dong oloko loko weng ma dong an pe abinwoyo mapol. But lok amito wecwu ni pe dong ni Acholi keken, awinyo loko ki leb Acholi, watye ki ah, lu West Nile gitye alu, Pe wakwer miyo capot, wamiyo capot. Watye ki omegiwa me i lango ducu, lembe dong, lembe odugo dong matek, lembe odugo dong, lembe onyotere dong. So kombeddi dong gimiyo capot, yeah. Watye ka natek kom omegiwa ma watye i lango. So wan pe wawekowu kom, wun wubino wumiwa cwak, ineno, cause dong peko dong otimo ko wan ducu paco acel. So watye ka emphasizing number cim ma iromo cwalo iye cente ma tye 0764, iromo coyo piny kano then i sharing kede owota tye kano, 0764. 051 251 0764 051 251 Not abiro abicel angwen jero abic acel aryo then abic acel so ginoro kene itye kede in icwal wa welere wan pe wakobo wel loro in inen kede cwinyi winyo kede uh, supporting ominwa BP wek wan ocwale owot aber. An apwoyo atek lok adwong dong pe amito loko ne. Alright. Yes. Apwoyo tutwal. Aneno kin kare dano ka ce nen gunongo uh, ngec mogo kikwango en i group mogo me WhatsApp. En gin na bene iromo timo no eno WhatsApp groups ma gwoko tye iye. Ento nongo ipo wi dano ni eno ni namba ni tye me konyo cwalo uh, kit kony mo keken ma nongo itwero cwalo ne. Wek wawiny ki bot laminwa bene ka wamiyo bene dakika manok bot Inland Radio wek ilok bene ki joni ma gitye i studio kany. An ki nying kilwonga ni Stella ki mogo winyo kibedo ka waco kede. An ko dong lok mo mapol pe kekene dong lega na aye ni wun jo mo tye woko ka cani ki jo ma tye i lobo ma woko be ku winyo wa walego ni bene wukony korwa wutyel korwa wek olo to water latin wa maber oywe i kuc maber so an kit ma kiyera kede aloyo lok kom lim Kobbe cani lim ma watye kwede ma mukene pud tye ka donyo i yo, dong watye ki lim miya abic pyerabicel wiye adek ki miya aryo. Meno cene ma lawoba matin pud pe iye. An apwoyo. Ok, Juma ce gwok me poyo wi lwak lok me kacokke ni ngat ma gwok cawa kene oyabo radio mege lacen. Onyo gwok pe onongo lokke maleng tutwal. Kacokke tye ka timme nining? Ber, apwoyo tutwal Nelson. Kacokke wacako lawor. Obedo cawa aparacel me otyeno ma oringo wa cawa acel me otyeno. Laworo dano obedo tye, pe obedo mapol tutwal, ento pien en obedo kacokke me acel. Ci cwinya yom ni meno ni ka i o i City Club tini eni, Kacokke obedo cakke cawa aparacel ma waloko ni pud gitye ka tweyone, ento dano obedo dwong ma neno mit tutwal. Ci wamoko macalo komitti ni kacokke bibedo jwi cawa aparacel me otyeno ringo wa wa cawa acel me otyeno ka kiloro. Pien waromo waco cawa aparacel jo okene o cawa aparacel dakika aparabic ki nucu ci nongo wajologi. Kacokke ni ka in ibino iye walego ni in iwot ki Gin mo manok. Me acel, wabibedo tye ki kicaa mo matidi nyo adita pa won kom, meno chairman's basket, ma kadi alip acel, kadi miya abic, kadi alip aryo i bolo. Eno ni kikwano, kicoyo, kiribo welleo, kimedo cucut i forum ma nongo wel cente ducu ma bino kiroyo iye. Meno me acel. Me aryo, watye ki yub me neno ni meno ni olo to wanongo giwot me wot. So ka in iwoto ki megi bene romo waco meno ni alip abica moni kode odiyo bed me kuro transport me wot. Li eno ni komiti bene bibedo piny ci kimoko ki lwak kit me wot gwok ka wamito bac onyo ngo meno bibedo tye but gin ma bimite bene gi wot nongo myero wago plan ne. Ki dong en kacokke eno ni bene pig wangi ka dong in iwoto be kwede imiyo ci kicoyo i buk wan bene wacwalo i yam pa muno mapapat ducu wek dano onge ni pig wanga amiyo pa won kom onyo chairman's basket bene abolo pi gi wot an bene atye ka yubbe pire. Ci meno aye jami ma tye. Ci kacokke wa moko nongo obed jwi. Pien Watye ki community pa langi ma gitye bene i Gulu keni. Pe ange ka dong kacokke ni kitoro weng dong pi lango community wa ka coli weng kitye ka timo lek acel. Pi Gulu kit ma iwinyo won kom awaco dong Romeo owaco kwede wan onongo waraga acel ki bot police ma gucoyo ni meno ni kacokke onyo ludo yub dong tye committee acel ma en aye wan. Ci walego ni meno ni ka ce gwok ngati mo tye ki kacokke mapat ka watyelo kwot kacel ingeyo lyel pe kilaro. Ka twere watyel kwot wabed i kacokke acel wek nongo watimo kacel. Ento pe wagengo ka ce lango kominiti ma gwok gitye but ma wabedo naka ni kacokke ni langi mukene tye ma bene mubedo tye. Ngat acel waco ni Akelo ngat moni kenyo ko yes eh yes Tracy Akelo. ento owacci obino pien lango ento owinyo ni kacokke tye obino ma nyutti meno ni lango community ma tye Gulu ka giromo bino bene watyelo kwot kacelu peko pe ento ka ngat mutamo ni enong kacokke giyub kacokke ma megi mapat macalo lango community eno ni pe wagengo ento pi lutino paco wan Acholi sub region kakany wabedo wunu ki kacokke ma nongo kimoko ma bene nongo abili omiyo twero wek nongo pe ocab dano dano onge ni kacokke weng bedo i kabedo munyo Komitii gin aye en. Wan watye ka doro gin eni, pe watye ka dore pien ni wangeyo doro yub nyo doro kacokke, ento pien ni lwak oketo gen ni wador wek kiraa lim, wek lim-mi kitero lawang acel, kicit kimi bot ot to. Wabimokone macalo komitii, pien ka wiya po kare ma ominwa Zebi oto, warayo cente ma ocito nen calo okato bene wa milion aboro. Tye cente ma warayo ki jami ma warayo ma wacwalo ma kome kunu ocito okonyo yub me lyel. Ento wabedo ki cente ma warayo ma obedo wa i milion abic, ma enoni en otenyo latin ma onongo tye ka kwan ma nongo bene dong tye wa ka cito i cinia angwen. Ci cente enoni wanongo ni meno onongo myero wami me konyo kwan. Ci wawaco ki lupaco ni meno ni cente-ni tye milion abic pe wabiminiwu ento gin ma tye oyab akaunt. Akaunt eno wamito dano adek iye, won lato obed tye iye, min latin min latin obed tye iye, ki dong kinong ngati mo macalo luwang Luwer ki kunu bed tye ci kiyabo akaunt eni wabolo i akaunt ma cen en okonyo latin pa Mzee B okwano kwede otyeko be kwano kwede ma eno ni gin maber ci wan macalo komiti wabineno pien ni kombeddi wangeyo ni meno ni BP otenyo latin dwe abicel waromo neno ka wabedo piny wanongo ni cente ni ocit bot min latin onyo ocit me konyo latin pien latin inge kare mo manok nongo kwan dong ocakke neno kombeddi dong wone pe tye ci meno aye gin ma bitime en apwoyo tutwal Nelson. Alright, apwoyo tutwal wek anwongo ni namba cim lam radio uh, neno cawa me kwo tum mo tye not abiro abicel angwen not abic acel aryo abic acel. Meno en namba ma itwero tic kwede wek awiny bed ki boti i lain cim kong. Hello. Hello. Yes, man nga ki kwena ni? Man oketo ki i wi ata. Yes, wapwoyo winyo dwoni. Uh, tam ma megi tye ningo? Wan i Acholi Sub Region keti dong tumito wot i Lango Sub Region ka na lyel tye iye ni transport gubedo nining no? Ok, apwoyo tutwal. Meno mito me niang lok kom kit ma giwot tye kwede ma geni gitemo nongo gweyo bene manonok kenyo but bene pud ber me neno ni oto in iniang maber tutwal. Hello. Hello, Nelson. Apwoyo winyo dwoni. Man nga ki kwena? Man Desmond ka Paola Nyika. Mm. An atamo ni odor yub neni pa jona yub obedo ber pien pol odoro yub mukato angec weng wel cen ma gitye cukone pe giwaco ento iya yom ka awinyo tyen joni tye ka waco wel cen ma gicuko i yamo kuman ci alego ni ka ce twere wel cen ma gin gubujuko weng an bene atye ka mito cwale ma pud kombeddi ci wel cen ma gubujuko weng nino ma peya gucito myero gudug radio kenyo guwacce ci ki dano ki dong dok onongo kadi woto yele me juko cene guwoto yele kong me nongo mutoka dano bene ka itwero juko cene me transport me cito man ocito pien an bene atye ka miti me cito. Apwoyo. Alright. Apwoyo tutwal Desmond. Meno en ni ogonyo ma mege maber tutwal. Dano me agikkine ci wa a ki i studio kany lon radio not adek abongwen adek aryo abongwen abic abiro not adek. Hello. Hello. Mm, man nga ki kwena ni? Lady Peter ki Laboro. Yes, Lady Peter. Lapeny nyo tam itye? Pol matek. Atye ki lapeny moyo. Wakene calo in oken ca a cwaro cilingo. A Gwok ca okene acoyo ki ID pa ngat mapat, aniang nining ni in onongo nyinga? Pien nyingi romo rwatte. Ci wamito ni guniange piny maber. Apwoyo. Ok, apwoyo tutwal. Wek wagik ka kenyo ki cim. Uh, duga tic cul bot ladit Romeo. Winyo lok adek ki bot lugo cim adek. Me acel, lok tye kuman, wan otye gipenyo gin lok me giwot. Watye ki transport committee ma giyero oko dong. Watye ki dano macalo Steve ka ma en awobi-ni otiyo iye i Pine Avenue Five, watye ki Luxy Mover, watye ki DJ Ivan, watye ki dano ma wanongo ni dong gitye ki ngec i lok me wel mo pien gingeyo gitye ki mutoka dok bene gitye ki miti me tic i dul eno-ni. Jo neni bikubo kin dano pien wan watye ka rayo cente laiye kiryo. Me acel en aye pig wang. Amito dano onge maber ni cente ma wan watye ka wacone ni eni ducu wa wan watye ka rayone ni pe en aye biterowa. Lok me gin wot wabiloko kacel ki jo me transport en aye walego ni ka in itye ki kubbe ki ngati mo ma ngeyo ngati mo ma ngeyo ngati mo ma tye ki mutoka ma mito jalone, myero inong ibin in contact with the organizing committee ilok ki jo me transport. Ka itye ki gang kwan ma gitye ki bac onyo coaster ma giwaco wun wuony moo keken, meno bikato ingewa cost. Ento kadi ci bed eno pe kumeno, wan bene watye ka yubbe, watye ka planning lok me gin wot ni cente me pig wang pe gibigudo pien experience ne obedo mapol mapat pat. An amito waco ni wan owoto i cafari mo. i lok me yik i gang pa lawergi mo, ngat mo ojalo mutoka-ne, mutoka oballe-ko, wan pe oneno dong ni mutoka oballe i yo. It was unforeseen. Ma wao kunu, cene ma myero water i gang lyel i kare eno-ni, mukene dok wapongo ki wiye wek kiyub ki mutoka i kin piny ma oto, pien ngat ojalo-ni bene cwinye ber ni mutoka-ne oo, ento pe ongeyo ni gin unforeseen those things butime. Ci weko remo wi jami ma myero gicit gikok kwede-ko. Dong omiyo giweko can pwonyo dano nyo can ribo dano. Wapwonye-o dong. Wangeyo ni meno dong bedo kit alega bene gitimo kwede kunyoni. Jo okene waco ni tyer ni eni kong cito i kileja nyo i kanica onyo kong cito dok bot otel lega ka tyer eni cito i ot ma dong peko tye iye ni. Wan bene waco ni lok me gin wot bedo pat. Adirane bedo pat. Wabiloko ki jo ma romo cung kwedwa, companies me bus meno transport gibilok kwede ki gangi kwan ma romo konyowa ci gibineno wel ma olo twere. Ci girayo ka piko mo onyo culo en jo eno-ni wek wacitu kede. Meno pat ki ajog me cito ka poto, pien omyero waco ni lyeli aryo i dyekal acel bune dit tutwal. Ka wabicito pe dong wagud gin mo ma wabicito kede kumeno. Dong en aye omiyo wan bene olego ni otim ber obin i city, city club wek tammi-ni eni-ni Ilee kacel kwedwa, imi contribution wu wek wacit matek wanen madit bene. Meno aye gin ma tye eno. Meno pi me acel. Me aryo lokke tye ni accountability en giwaco bene acel gi wai can pwonyo dano. Wan jami ni ducu wabedo akwano i yamo naka wa i nino ma dong yub tye calo odiki ni nongo gityeko miyo update i radio mapat pat jwi ki dong nong kare cimmi ka larre in ibino i city club wek nama cimmi kit me attending meeting gi imede odony i whatsapp group wek dong in ityek nongo update jwi inge ngo ma obitime jami ma obedo ka time angec wan wange ni mistakes bedo tye pien nongo wapwonye apwonya ci dong jami ni eni dok papate bedo tye wiwa yom ni wun bene wutye ka neno ne dok bene biwot kumeno dok i anyim bibedo maber kato kany bene ka yub mo maber bibedo tye ci walego ni wuribbe kwedwa bin pien mogo pe wanongo cawa me miyo ne o before pien dano mogo o i nino me me yik ka wek wek jal cene moni eno ci walego ni wuminiwa kare ni i ngeye ka radio station romo miniwa dok air time Wadug dong wami ki lwak kit ma watiyo kwede ki lim ma giminiwa, ki cam ma giminiwa, ki jami ma gijogo iwa. Dano mo otemo kelo lapeny mo pa nge ka ce gwok niang maber ni kono ka itiyo ki cim pa ngat apat ce icwalo dong ingeyo nining i gwok. Solomon owaco kany maleng ni ka gin ma kumeno otimme, en elego ni, In aye ingeyo nga mucoyo namani. Wan mere wabineno en nying-ngi ci wakwano koni. Ka onongo twere, ka ibicwalo ci ite idiyo message icwalo i kore. Iwinyo? Wek wange ni lacwal gin-ni ba otiyo ki cim mapat ento nyinge kikome ene, contribution ne en. Maybe bene ka kama kicoyo ni reason, ka kama kicoyo ni tyen lok onyo reason, in romo bene coyo ni meno ni contribution towards onyo contribution pi BP from bene ber pud waromo nongo ne. Reason nongo wangeyo ni pig wang. Gin a en otim ka in itye ki namba pa ngat ocoyo ki gwoki nying pat ento in nyingi pat. Ka icwalo cene ni inge cwalo ne namba acel-li cwal text message ico nyingi wan wangeyo ni in aye icwalo cente eni. Ento itiyo ki cim Yes, ngat ki namba apat. mapat. Ento ka dong in pe icoyo nyingi nyuto ni namba me in icwalo kwede ni namba ma megi en aye wan recording. Alright. Yes. Apwoyo tutwal on radio wek wagik kakaine. Meno en ni uh, ngo ma onongo oto myero onywak i otyeno me nino matin dong in cung kacel ki komiti, cung kacel ki lwak weng wade kacel ki lurem pa BP me neno ni kimiyo woro maber tutwal dok wakan kom lyel ma mege ma nongo luto wacung ki lupaco ma mege lakacel. An ya Nelson Omoya wek wagik kakaine on radio.